There's been an accident, and we're amongst the first to arrive. There are cries of pain. It's mid-evening. 2 motorbikes have collided head-on. This food delivery man is seriously hurt. The rescue volunteers try to calm him, but he's got broken bones and multiple injuries. As quickly as possible, he's put on a stretcher and taken to hospital. รถคันนี้รถของฟู้ดแพนด้าค่ะออกมาจากซอยตรงนี้แล้วเขาก็คือไม่ได้ขับมาเร็วแต่เขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแล้วรถคันนี้ขับมาเร็วแล้วเหมือนว่ารถเขาเป็นรถใหญ่อะแล้วเขาก็เลยปั้งเข้ามาพอผู้ชายคนนี้ลงมาออกมาจากรถคือเขาก็ช้ากับรถแล้วอะแล้วรถผู้ชายคนนี้ก็คือลุกขึ้นออกมาแล้วก็มาเล่นโทรศัพท์อยู่เลยอะ With lights flashing and sirens sounding, we fight our way through the congested streets of Bangkok. If you have an accident or illness or fall victim to crime here, you'll have reason to thank these men and women. Thailand has no state-run ambulance service, so the job of scooping up the dead and injured falls to volunteers. หน่วยกู้ชีพพอเล็กตึงนี่นะก็คือว่าลักษณะเหมือนกันกับทั่วไปที่ว่าออกช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยณจุดเกิดเหตุนะฮะแล้วก็ประชาชนที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในการรักษาที่จะนำญาติไปโรงพยาบาลตามแพทย์นัด The volunteer groups have a somewhat dark past and a grim nickname, the body snatchers, evolved over the past 7 decades due to intense competition between different groups. Rival organizations have been known to fight each other over bodies, in some cases allegedly stripping them of any cash or riches they held. There are also claims hospitals have paid money for patients delivered alive so they can earn lucrative treatment fees from relatives. To end the fighting, each organization now has a designated area, but no one can guarantee bad things never happen. ในอดีตอย่างสมัยช่วงที่ผ่านๆมานะในอดีตก็นานมากเอาลักษณะแบบนั้นนะคือตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยลักษณะแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่ากฎระเบียบวินัยทางของมูลนิธิเนี่ยของคิดว่าเหมือนกันกับทุกที่นะฮะจะต้องมีกฎมีระเบียบแต่ในส่วนของเรื่องอาสาสมัครหรือว่าคนที่ว่าลักษณะแบบรูปแบบแอบแฝงฉันเอาเสื้อมาใส่ตัวหนึ่งฉันก็เป็นมูลนิธิได้แล้วอะไรประมาณนั้น This is Potek Tung, one of 2 rescue organizations now safeguarding Thailand's capital. They receive no government grant, and all funding comes from donations, though the volunteers themselves bear much of the cost. They trace their origins to Chinese merchants who arrived in Thailand more than a century ago. The merchants collected the bodies of the poor when no one else cared. Later, they began to transport the sick to hospital, and the service was born. Today, there's a corps of paid staff with a starting salary of $150 a month, but volunteers still do most of the work. Parked across the city at gas stations, intersections and under bridges, vans and pickup trucks make basic ambulances. Such is their enthusiasm that many volunteers, like Tirasak, pay for their vehicles out of their own pockets. By day, he works for a company selling gas to industry. By night, he's here with his volunteer crew, an office worker, a motorcycle messenger and a university student. การทำบุญเนี่ยมันหลายช่องทางสำหรับคนไทยแต่สำหรับความคิดของผมอันนี้ต้องบอกก่อนก็คือความคิดผมก็คือเรามาทำอย่างนี้อาจจะได้บุญที่ตรงกว่า The volunteers start with just a few hours of basic training, but more than make up for it in commitment. Despite their lack of detailed medical knowledge, no one can remember a case of anyone being sued. Here, people are just happy that someone is willing to help. For many volunteers, the biggest challenge is coping with a fear of ghosts, which is very common here in Thailand. Touching a dead body can be a big problem for some people. Many wear amulets and Buddhist symbols in the hope they'll keep them safe. ก
กลัวค่ะแต่ก็รู้ว่าเขาแบบตายอ่ะเราไม่ได้ไปทำอะไรร้ายใส่เขาเราไปช่วยเขาก็เลยแบบโอเคข่มอารมณ์ได้หน่อยไม่ได้แบบเพราะเรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ This time the call is to a city centre hotel. A guest is in distress with chest pains. The arrival of the volunteers brings relief and a speedy trip to hospital. It's quickly followed by a taxi crash with only minor injury. A hoax call. This city is plagued by almost 200 every day. And yet another motorcycle mishap. It's now midnight, so why do they do it? They'll say volunteering brings good karma and gives them a happy life. But there's no doubt there's also an adrenaline rush. Lights and sirens driving fast, saving lives. People can call the rescuers direct, but more often they learn about incidents by monitoring police radio. When something happens, they leap into their vehicles and race to the scene. ไม่เป็นคนไม่กลัวเลือดเนี่ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกเฉยๆแต่ที่ถ้ารับไม่ได้คือลำไส้ออกมาอย่างเงี้ยข้างในก็คืออันนั้นรับไม่ได้แต่แค่เห็นเลือดโอเคได้เดินออกเพราะว่ายังไม่พร้อมเหมือนกันเพราะตอนนั้นที่เห็นครั้งแรกคือยังไม่พร้อม It's raining now. The rescuers know that means they'll be busy. At just after 3 a.m. there's another accident. This time it's really serious. We arrive to find a life ebbing away. Volunteers immediately begin giving CPR to an unconscious man in the road. Then the full horror emerges. He'd stopped his car on an elevated highway to assist a broken down vehicle. A taxi then crashed into both cars, hurling the man through the air and onto this road 15 meters below. He has massive head injuries and isn't breathing. After the collision, the taxi driver fled on foot. There's now a large number of volunteers here, and they're being supported by an emergency ambulance from a nearby hospital. They're desperately trying to keep the man alive, but it doesn't look good. The man on the ground is 29 and has a 7-month-old baby. For almost an hour, they struggle to restart his heart. But in the end, the battle is lost. โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการในการช่วยเหลือถ้าเราช่วยอย่างสุดความสามารถของทีมงานกู้ภัยของกู้ชีพของมูลนิธิวาริกตึงแล้วเนี่ยแล้วที่จะไม่สามารถที่จะยุดชีวิตของคนเจ็บอันนั้นได้นี่เราก็มีความรู้สึกเสียใจนะที่ว่าเราให้ความช่วยเหลือเขาได้อย่างเต็มที่แล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้อะรู้สึกเสียใจด้วยกับญาติเขาด้วยนะตอนนี้ครับ The man's wife is brought to the scene. All she can do is hold his hand and say goodbye. It's been a long night. Lives have been saved, but also tragically, lives have been lost. It'll soon be time for the day shift to take over. But tonight, these volunteers will be back to do it all again. The body is wrapped in cloth and taken away for examination. It's a violent end for a man who stopped to help a stranger, and deep frustration for the volunteer rescue crews who tried so hard to save him.